bar table installation 3.6 by 1050, wood and steel leg. Malog ba? Hindi, sumasayaw lang. And bar stool chair. Ito yung pangalawa. Sablay. Sablay. Kakapraso lang eh, sumablay pa. Ang tagal nyo nag-usap para lang yan eh, sablay pa. Sablagan nga kanina eh. Kung alam ko lang, di na sana kayo nag-usap. Bar table, high bar table. Maga ba? Hindi no. Matibay yan, gawang ano yan eh. Gawa natin yan eh. Table na lang, tapos na yan. Sabay uwi na tayo. Yan o. Tapos yung isa yun o, sa dulo. Tapos na. Ayan o. Lagyan natin ang upuan para maganda. Maganda tignan. Ayan, meron na. Ganda oh. Kompleto na yung upuan niya. Saka yung table. Ganda, di ba? Ayan, finish na.